I keččini tessneḍ ayagi ur tessineḍ ara. Simal ad tettɣiliḍ belli tessneḍ, tḥerceḍ, tẓewreḍ, ulac wi k-yifen, simal ur tettnadiḍ ara ad tissineḍ, axaṭer tɣileḍ belli tessneḍ. Imi tɣileḍ belli tḥerceḍ, tessneḍ, tẓewreḍ, d kečč i d kečč, ur tettiḥriceḍ ara, ur tettissineḍ ara, u ad teqqimeḍ kan d aɛeggun. Acu kan, ma yella teẓriḍ belli ur tessineḍ ara, ad tettnadiḍ ad tissineḍ i wakken ad tiḥriceḍ. Simal ad tettnadiḍ ad tissineḍ u ad tiḥriceḍ, simal ad tettiḥriceḍ u ad tissineḍ yal tikkelt ma kter n wayen tessneḍ. Yal tikkelt mi ara d-lemdeḍ lḥaǧa neɣ ad d-tissineḍ lḥaǧa, ad k-d-banent tiyaḍ nniḍen ur tessineḍ ara. D acu ara txedmeḍ? Ad tnadiḍ ad tent-id-tissineḍ. Mi tent-id-tessneḍ, izmer ad tuɣal ad k-d-tban tmuɣli nniḍen ɣef wayen akken i d-tessneḍ déjà. Donc, simal ad tettissineḍ akter, ad tuɣaleḍ ad s-teqqareḍ belli ur ssineɣ ara, axaṭer teẓriḍ belli deg tamussni-agi ur tesɛi ara tilas, mačči d yiwet ad tt-id-tissineḍ. Ad tuɣaleḍ yal tikkelt uqbel ad d-temmeslayeḍ, ad tessaliyeḍ leḥsab-ik i wakken ad d-temmeslayeḍ neɣ ad twaliḍ ma ad d-temmeslayeḍ neɣ xaṭi.